Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle beraber Slither.io'nun 2. bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar, evet bu arada like atmayı unutmayın. Böyle 1009 aboneye özel bir şey yapacağım, onu söyleyeyim. Özel bir şey. Hadi. Abi kaşınmayın. Kaşınmayın. Yani işim. Arkadaşlar bu arada bundan önceki bölümün yorumlarına bakmıştım. Sınıftan Zeynep demiş daha çok çek diye, bir de bilgisayar oyunları çek. Arkadaşlar bilgisayar oyunları böyle 2-3 şimdi Eylül ya 2-3 ay sonra gelir bilgisayar oyunları da. Ama gelecek, onu söyleyeyim size. Ha, böyle yorumlara yazmayın bilgisayar oyunu diye. Onlar da gelecek zamanında. Bir de hangi seriye başlayayım onları da söyleyeyim. Mesela GTA San Andreas olur. Şu olur. Bu olur. Seri de böyle uzayacak bir seri yapalım. Bir de GTA San Andreas'e pek başlamayalım ya. Ben onu bitirdim. Abi dizimi kaşıyordum. Reklam! Öf, hadi takılma. Heh. Şuraya dur. Arkadaşlar ne arkası be? Arkadaşlar bu arada öksürüyorsam kusura bakmayın. Ne yaptıysam yaptım. Oğlum gel. Ana oğlum çok tehlikeli gidiyorum ha. Uy. Abi oradan geçseydim. Dur piyanoya gideyim aslında. Dur ya. Piyano serisine başlarız da daha sonra. Oyundan çıktım nedense. Bu serinin böyle 5. 6. bölüm olsa da piyano serisine de başlayacağım. Ne yazdım hiç bilmiyorum. Böyle bir şey yazdım işte. Dur öleyim de bir şey. Şimdi yazıyorum. Hazır mısınız? Bir gün bu ne be? Hele. Gelen mi? Veren mi? Hale bu ne? Tövbe. Böyle. Böyle. Dur adı ne bunun? Carly. Oğlum kafan mı güzel lan? Gitmiş GTA San Andreas'in baş karakterinin adı. Dur. Carly. Aynen Carly Lay. Lie yok da İye. Charlie. Çıkma. Jar GTA San Andreas'ın baş karakteri. Ne konuştum ha? Arkadaşlar isterseniz GTA San Andreas'te başlayınca hileleri de söylerim. Bende bir hile kitabı var ama ekrana çıkartmayı ben pek bilmiyorum. Onu da araştırırım genelde.
Oğlum bir gelmeyin, tövbe tövbe ya. Korkutuyorsunuz. Bir tane bacak kadar boyum var. Türlü türlü yum var. Kendisine bacak kadar boyu diyen velet. Ne veleti be? Oğlum gidiyorum. Gel. Oğlum bak. Öldüm ben öldüm. Ölüyordum ha. Oğlum çekil. Dur şöyle şu yana. Şöyle. Ne dedim ben? Gideyim bir şey seçeyim. Dur Türklüğü seçeceğim. Ay yıldız. Mesut öldü. Sen neden yedin? Abi çok kötü oynuyor. Abi çıkma ya. Arkadaşlar. Dur. Minecraft'a girdim. Çık şundan. Aha neye girmişim tabii. Arkadaşlar görüyorsunuz şunun şu bu simülatör Driver 3 de dışında istediğiniz oyunları söyleyin. Bu Gums'la şu problem, şu MCP Master problem, Bass for Minecraft be, Skin for Minecraft be. Şimdi biz hemen oyuna girelim. Bir dahaki bölümde bu arada arkadaşlar kanalı büyütmek için çok videolar çekmem lazım. Çekil be. Arkadaşlar kanal bir dersle başladı kanal. Bir dersle başladı, bir dersle de bitecek. Da isterseniz ders videoları da getirebilirim. Benim için sıkıntı olmaz. Benim için hiç sıkıntı olmaz o şey. Ölürsem çok sinir olurum ha. İşte çok da büyük değil ki. Şu yana. Bir kez ben birinci olmuştum arkadaşlar ya. Keşke o zaman video çekseydim. Dur. İnşallah şimdi dolurum. Şöyle. YOLO. Dur adını alayım da musallat olurum. YOLO. Dorcas. 3, 4, 5. Ölürsem eğer ve bakın 9'uncuyum. Velehu. Velehu. Bakın. Abi hadi bu maviyi öldürmem lazım. Ten. Oğlum. Öf. Önceki bölümü izlemediyseniz hemen ona da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Adını söyleyeceğim. Yeni seri Silter İyo 1. bölüm. Dokuzuncu oldum. Hadi be. Bakın 8. böylesi birinciyi düşünün.
8 buysa. Öf. Apex. Yedincilik benim için bir şereftir. Hadi be. Hop. Velahu. O neydi be? Onu ben yapmadım. Öf. Onu ben yapmadım. Dedem yaptı. Ana! Ölüyordum az daha. Dur ben senin yemeğini de şöyle hemen yiyeyim. Bakın 6. Molotov. Abi Molotov mu açacaksın sen yani? Git adını doğru düzgün bir şey yap. Molotov ne? Yapamamış Molotov. Molotov olacak o. Vay, boş ver. Gitsin kendisi düzelsin. Ben neden düzeltiyorum? Çok güzel. Şeker gibi tadı var. Dilime takılmasan güzel olacak. Neden dilime takılıyorsun? Of öldüm. Of. Böyle şansın. O neydi be? Abi ya. Neyse arkadaşlar bir video öksürük bir bırak var video çekeyim ya. Sonuna geldik ve hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.